sa special permit kan mga gustong magbiyahe sa undas. Sa ibang nasyon, Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu nanindugan na ipagpapadagos ninda ang pag-atake sa Hezbollah sa Lebanon. Baretang Sports, Rain or Shine Elasto Painters nakuha ang primerong gana sa PBA Governors Cup quarterfinals matapos daugon ang Magnolia Hotshots. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nangangenot ang Albay sa may pinakadakol na kaso ng pertussis o wolfing cough sa Kabikolan. Sa pinakaultimong datos na ipinaluwas kan Department of Health Center for Health Development, suminakat na sa 156 ang kaso kan pertussis sa Kabikolan, kung saan 76 ang sa Albay, 35 sa Camarines Sur, 38 sa Sorsogon, 3 sa Masbate, asin apat man sa Camarines Norte. Mantang daiman inaresto kanasabing helang sa Catanduanes, kadaklan sa mga kaso may edad sa rungbulan sa good 75 anyos. May restanto tulong katawo man ang binawian in buhay dalan sa pertussis. Ang wolfing cup sarong nakakaulakit na helang lalo na sa mga omboy. Katakod kay ni inabisuan kan DOHB kung ang publiko na tulos na magpakonsulta sa pinakaraning health center kung may simptomas kan pertussis, aro kan sipon, abo, asin kalentura. Asin kun magdala pa ang pag-abo sa laog nin saro sa kuduwang simana. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Madistribuir ang gobyerno probinsyal kan Albay nin educational assistance para sa mga estudyante na PWD sa probinsya. Ini sa pangingenot kan Albay Provincial Person with Disability Affairs Office, kung saan makakaresibinin 1,000 pesos ang mga estudyanteng PWD sa elementarya, 2,000 pesos sa sekundarya, mantang 3,000 pesos naman sa kolehiyo. Kasabay sa mga pigbasehan sa educational assistance, iyo ang dapat igwanin maipresentang PWID, as in dai pa nakakaresibinin anumang educational assistance hali sa anuman na ahensya di gobyerno. Matauman ang Albay Federation of Persons with Disability Officers ninlistahan kan mga pangaran asin kompletong dokumento kan mga magiging benepisyaryo kan nasabing programa sa Setyembre 30 ngunya na taon. Magkakigwan ng earthquake drill ngunya na aga sa Albay Public Safety and Emergency Management Office na papartisiparan kan mga empleados kan iba-ibang departamento kan gobyerno probinsyal bilang pakikisumaro sa third quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Sa ipinalawas na informasyon kan gobyerno probinsyal, enot ng inilatag ni APSEMO Chief Dr. Cedric Daep ang magiging earthquake scenario asin ang pigdalauman na resulta kan gigibon na drill. Sinabi niya na magkakaigwan in final briefing at siya na alas 9 nin aga bago puunan ang nasabing aktibidad. Menres tanto, sinabi ni Daep na dakulang bagay ang earthquake drill bilang preparasyon sa anumang kalamidad, partikular na ang linog, namantang parte man ini kan rekisitos na pigahagad ka na DILG para makalaog sa seal of good local governance sa masunod na taon. Ang siring na earthquake drill gigibon man dyan sa may Legazpi Grand Terminal ngunya na aga. Nagpapadagos ang konstruksyon kan sobre sa 340 residential units asin 33 na commercial units sa irarom kan pambansang pabahay para sa Filipino Housing Program sa Barangay Humapon, Legazpi City. Sa kapihan sa Bagong Pilipinas, ipinahayag ni Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD Bicol Regional Director Attorney Richard Manila na halos
30% ng kumpleto ang housing project sa Legazpi City. Apara sa barangay Humapon kan Legazpi, igwaman kan siring na proyekto sa Naga City asin San Antonio, Milaor sa probinsya kan Camarines Sur. Base sa DHSUD Memorandum Circular Number 2023-002, ang nasabing programa may katuyuhan na ma-address ang housing needs sa nasyon sa paagi kan pagkonstruhir kan 1 million housing units annually sagud sa taong 2028. Miyaras tanto gigibon sa agaan capacity building seminar para sa gabos na Albay Tourism Stakeholders sa Albay Farmers Bounty Village sa Kamalig, Albay. Ini panganginotan kan Provincial Tourism, Culture and Arts Office o PTCAO asin Albay Provincial Agricultural Office. Katuyuan kini na mas mapahiwas ang karaman kan mga miyembros kan Albay Tourism Advisory Council asin local government units mananangod sa sustainable tourism practices. Parte ini kan selebrasyon kan World Tourism Day 2024 na may temang Tourism and Peace na katuyuan iyon ibusol ang turismo sa mga iba-ibang parte kan nasyon. Mas pinakusog kan PNP Regional Office 5 ang sa indang crime solution sa palibot. Sigun kay PNP Regional Director, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, marikas na pig-aksyonan asin pigtatauanin solusyon kan kumandansya ang mga isyu sa palibot may kinaaraman sa seguridad asin pasiorden. Sinabi niya na parte kan sa indang espuersos ang police visibility, intensified crime prevention asin ang alertong pagbabantay sa tinampo sa oras kan rush hour sa mga pampublikong lugar asin komunidad sa Bicol Region. Sa ibong kaini sinabi ni Dizon na importante ang kooperasyon asin suporta kan publiko sa mga ipigpapautob na leyes asin regulasyones kan pulisya, lalo na sa lado kan pangseguridad sa palibot. Inaprobara na kan Kamara de Representantes Kasubanggi ang 6.3 trilyones pesos na national budget para sa masunod na taon sa botong 285 kontra 3 asin daing abstention. Lusot na sa ikatulo asin final na pagbasa sa Kamara ang House Bill 10800 na masiguro na may pundo ang mga proyektong masimbag sa pangangiipok ang lambang Pilipino. Sigun kay House Appropriation Committee Chair asin ako Bicol Party List Representative Elizalde Co, sisiguron kan Kongreso na kada piso hali sa buwis kan mga namamanuan gagamito nin tama asin may paninimbagan. Ang 2025 budget masalangkaw nin 585 milyones pesos o 10.14% kumpara sa budget ngunya na taon. Maski may mga ahensya na dain nakipagtabangan sa budget process, siniguro ni Saldi o ni Kong Saldi na may supisyenteng fundo para magibo kan mga opisinang ini ang sendang mandato. Dagdag pa niya, nasusuportahan kan 2025 budget ang mga kamabuotan ni Presidente Bongbong Marcos para sa nasyon. Kibanan digdi ang mga legacy projects para sa pagpapakusog kan seguridad sa pagkakan, pagpatindog nin mga special hospital, pagtaonin paharong sa mga nagtitios na pamilya. Tiwala si Kong Saldi na may papasar kan Senado ang 2025 budget sa lalong madaling panahon para may pagpadagos ang importanteng programa kan gobyerno asin mapakaray ang buhay kan lambang Pilipino. Ipig-inganyar kan Philippine Health Insurance Corporation Regional Office 5 ang sa indang mga miyembro na magrehistro sa accredited konsulta para makapag-avail kan konsultasyon sulit at tama o konsulta benefit package. Sigun kay PhilHealth Bicol Public Affairs Unit Head Larry Ilagan, sa irarong kan konsulta package ang mga PhilHealth members asin ang sa indang dependents pwede nang makapag-access sa primary care benefits kasabay ang free medical consultations, laboratory tests, health screenings, assessments asin access sa selected diagnostic services and medicines. Sinabi ni Ilaga na sa ngunyan igwana nin 29 accredited consulta providers sa probinsya kan Albay, siring kan Rural Health Unit, Tiwi Primary Care Facility, Tiwi Doctors Hospital, Malinaw RHU, Legazpi City Health Office, Legazpi City Hospital, Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital sa Ligao City,
Piuduran RHU, Pulangi RHU asin iba pa. Sinabi ni Ilaga na pwede nang magparehistro ang mga miyembros sa maski sa na healthcare providers gamit ang sa indang PhilHealth ID number o PhilHealth member portal. Yan ang primerong kabtangkan mga bareta. An iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad at pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service po, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now! Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Igwa akong may picture, tuwa na visto mo. Si Jessap Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessap Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessap Salceda. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang generika, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang generika. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda.
sa to padabata. Yan an sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Bareta sa lado nasyonal. Mantenidong chismis sa na dain nangyayari an uring-uding na kudita sa liderato kan Senado. Ina reaksyon ni Senate President Chis Escudero katakod ka nagluluwas na mga plano na pagpapatalsik sa iya bilang pamayo kan Senado. Sinabi ni Escudero na abo kaning patulan ang issue dahil gagamiton siya na sa iyang sasabihon para padakulaon ang chismis. Sigun kay Escudero, dahil man siya na adit asin dainin dapat ni kaalarma lalo na tapi na imutikan man ini ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na bigsasabing pundaran kay ni. Tanawan ni doon ni Escudero na sa ngunyan nakadepende ang sayang posisyon sa mayoriya kan mga senador. Kaya sagkod dain ni nangyayari o nagluluwas na numero, no comment na siya. Sarong dating opisyal kan Department of Education o DepEd ang pinagdimitir sa pwesto kan panahon ni Vice President Sara Duterte bilang sekretary kan ahensya dahil sa iyang kagustuhan na sunodon ang procurement rules sa computerization program. Binasa ni Gloria Humamil Mercado ang sa iyang pinirmahan affidavit sa pagdangog kan House Committee on Good Government and Public Accountability na nagukondukta nin investigasyon katakod kan questionableng paggamit nin pondo kan DepEd as in Office of the Vice President. Si Humamil Mercado pigdesignar bilang DepEd Undersecretary ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. matapos irekomendar ni Vice President Sara Duterte kan taong 2022. Siya iyo ang Undersecretary for Human Resources and Organization and Development asin pigdesignar na head kan procuring entity o HOPE kan DepEd. Sa pag-ultanan kan Pebrero 2023 sagud Setyembre 2023 nakaresibir siya nin kabilugan na 9 na envelopes na may label na HOPE sa iyang posisyon sa DepEd durante ka nasabing panahon. Ang envelopes pigdatao sa iya bulan-bulan ni Assistant Secretary Sunshine Fajarda na nagsabi hali direkta ini sa opisina ni Vice President Sara Duterte. Sinabi pa kaini ni Attorney Sunshine Fajarda, iyo agum ni Edward Fajarda na iyo ang Special Disbursement Officer. Sa iyang panahon sa DepEd, naaraman ni Humamil Mercado na pighagad ni Fajarda ang bank account kan mga regional directors asin iba pang empleyado sa field na pigpapadarhanin kwarta para sa indang regular na sweldo. Kan naglabog ang bidding sa Department of Education Computerization Program kan Oktubre taong 2023. Sinabi ni Humamil Mercado na kinahuron siya ni Attorney Reynold Munsayak. Sinabi kaini na maghururo na sana para dai masayang ang 2022 budget. Pero nanindugan siyang dapat ipautob ang procurement asin gibuhon ini susug sa rules. Sa ikutulo o ikaapat na simana kan Oktubre 2023, sinabi ni Humamil Mercado na ipinaapod siya ni Zuleila Lopez, ang Chief of Staff ni Duterte na saro man Undersecretary sa Office of the Vice President. Sinabi niya na dapat siyang mag-resign epektibo kan aldaw na ito. Pero nagsayo man siyang mag-resign asin ipinag-insistir na mahali siya sa serbisyo sa paagi nin voluntary retirement. Si Humamil Mercado, kaibahan si Undersecretary for Finance Annalyn Sevilla, nagpirma nin mga tseke may kinaaraman sa confidential fund kan DepEd asin nagirumduman o narurumduman niyang kada saro may kantidad na 37,500,000 pesos. Nanindugan si dating PNP Chief Benjamin Acorda
na dai siya nungka naging protector kan illegal na operasyon kan Pugo asin dai siya nagresibi nin payola halidigdi. Tanawan ninduon niyang dai siyang kinaraman sa pagpapadulag kay dating Banban Tarlac Mayor Alex Guo. Ang pahay ginibo kan dating PNP chief matapos iluwas kan Senado ang sa iyang litrato kay banan ang tugang ni Alex Guo na si Wesley asin sual Pangasinan Mayor Dong Kalugay. Ipinaluwas ni Senador Risa Ontiveros ang litrato ni Acorda mantang kamiting si Tony Yang kan siya pa ang Regional Director sa Cagayan de Oro City. Sinabi ni Acorda na nakukulugan siya sa panghusgar sa iya asin sinabing dailugod pagtawaning konklusyon ang mga litrato na nahiling kay banan ang mga personalidad na pag-iimbestigaran sa Senado. Sa katunayan, ipinaluwanag ni Acorda na siya ngani ang nagsugo para sa kidaw ng Pugo Hub sa Banban Tarlac asin dai niya kukonsyentihon ang mga illegal na transaksyon. Dinugang pa ni Acorda na maski na involved siya ngunyan sa kontrobersya dahil siyang pigbabasulan dahil aram niya na may nagibo siya para sa national security ka nasyon. Inagad man niya nalugod mas paiwason kan sa iyang mga kababayan ang sa indang pag-iisip dahil dakol ang nangyayari sa likod kan kortina. Prinoklamar na kan Commission on Elections o COMELEC ang Akbayan Party List bilang kasalida sa nabakanting pwesto kan Anwaray Party List sa Kamara. Base sa ipinaluwas na proklamasyon kan COMELEC kasuod mang aga, nakuha kan Akbayan ang kinakaipuhan na numero nin mga boto sa irarom kan Party List system. Ang matukaw man sa pwesto bilang representante ninda sa Kamara, eyoan sa indang first nominee na si Percival Sendanya. Enot nang pinaburan kan Korte Suprema ang desisyon kan COMELEC na ibasura ang party list registration kan Anwaray dahil sa bako autorisadong pagpapatukaw kaini sa indang second nominee sa Kamara. Mantang ikinaugma kan Akbayan ang proklamasyon kan komisyon asin pigahalat na sana ang nakatalaan na panunumpa ni Sandanya. Isinulong ni Presidente Bongbong Marcos sa ipanapod na 6th Legislative Executive Development Advisory Council o LEDEC meeting sa Malacanang kasuhapon ang pagbilog ng Department of Water Resources para ma-reorganisar ang pamamahala kan tubig sa nasyon. Sa sayang mensahe sa LEDEC meeting, sinabi ni Marcos na dahil sa epekto kan climate change kay puan tutukan ang atensyon asin espersos sa pangangiipon ng tubig. Hinapot kan mga kongresista ang presidente kung plano kaning gibuhon na umbrella agency and water department imbes na independent agency bilang kasimbagan. Sinabi ni Marcos na gusto kaning sarong departamento dahil gusto kaning ma-reorganisar ang gabos ang bilog na water management process sa Pilipinas. Sinabi kang presidente na mapaluwas yan in executive order o executive version kan Department of Water Resources bill na gagamiton man kan Senado para sa debate asin iba pang proseso. Ipinaabot man kan presidente sa LEDEC meeting na gusto kaning itao o nindirektiba o nindirekta sa water resource body ang pamamahala sa flood control asin magiging coordinating agency ang National Irrigation Administration. Sa intanawan doon na ang problema sa tubig araw kan pagbaha asin irigasyon iyon dai marasolberan sa pangmadalian aksyon kaya kaipuan ang sarong komprehensibong plano asin totalmenteng plano. Nagaako na ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB nin aplikasyon para sa special unit sa undas kan mga pampasaherong bus. Ini ang kinumpirmar kan LTFRB matapos na magpoon ang sa indang pagresibi sa indang aplikasyon poon kan Septyembre 23 na madurar sagkod Oktubre 7. Sigun sa LTFRB, epektibo ang nasabing permit poon Oktubre 30 sagkod Nobyembre 3, 2024. Pagirumdum kan ahensya, natutugutan sana ang 30% kan totalmenteng authorized units kada operator kan lambang ruta. Daiman dapat na magsobra sa 14 taon ang mga unit kan bus na ia-apply. Barata holi sa ibang nasyon.
Nanindugan si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na pagpapadagos kan Israel ang pag-atake sa militanteng grupong Hezbollah sa Lebanon. Inisagkod sa makamtanindaan sa indang kamauotan sa giyera na maibalik ang mga na-displaced na mga sibilyan na Israeli sa sendang mga rong sa northern border. Tinawanin doon kan Israeli Prime Minister sa namamanuan kan Lebanon, napakusinda ang puntiri kan giyera asin pinatanidan kan ang mga ini kontra sa Hezbollah leader Hassan Nasrallah. Sigun man kay Israeli military spokesperson Rear Admiral Daniel Hagari na ginibo na kan Hezbollah sa southern Lebanon asin Bekaa Valley ang sarong combat zone. Sinabi man ni Hagari na nagadaan sa airstrike sa southern suburban kan Beirut ang Hezbollah missile and rocket unit commander na si Ibrahim Kibaise kan Martes na hapon kay bana na ang duwang iba pang mga commander. Kinonfirmar man kan Hezbollah ang pagagadan ni Kibaise. Si Kibaise sarong kay figure sa pag-activate kan mga missile asin responsable man sa nagkaparang serye nin pag-atake sa mga teritoryo kan Israel. Sa ngunyan, puminakol na sa 558 katao ang nagadaan mantang nasa 1,835 katao man ang arestong nagkaralugadan sa piglansar na air strike kan Israel sa southern Lebanon asin eastern Bekaa Valley. Baretang sports, nalusutan kan Rain or Shine, Elasto Painters ang Magnolia Hotshots sa score na 109-105 para makuha ang primerong gana kan PBA Governors Cup quarterfinals. Nagrehistro nin 18-5 run ang Elasto Painters sa ultimong 6 na minuto kan kawat para mapunas ang 91-100 na deficit asin mairehistro ang come from behind na pagana. Nanginid sa pagana kan Rain or Shine, si Aaron Fuller na nagrehistro nin 24 puntos, mantang igwang 20 puntos si Jonard Clarito. Ikinaugmama ni Rain or Shine Elasto Painters coach Yang Giao ang pagana kung saan naging sulit ang ginibunindang pagdepensa kontra sa Magnolia. Mientras napugol naman ngunyan kan TNT Tropang Giga ang primerong paggana sa PBA 49 season kan Governors Cup quarterfinals. Ini matapos na dauguninda ang NLEX Road Warriors sa score na 107-102 sa kawat na ginibol sa Ninoy Aquino Stadium. Nagbida sa paggana kan Tropang Giga si Ronde Hollis Jefferson na nagrehistro nin 45 puntos, 10 na rebounds asin 7 assist para makuha ang primerong gana sa best of 5 series. Nagambag man nin 13 puntos si RR Pogoy, mantang may 12 puntos si Jason Castro. Asin 11 puntos man si Reynam Batak. Sinabi ni TNT coach Chot Reyes na nadifisilan sindang madepensahan si Jones asin Bolik. Alagad nagibuhan ninda ininin paagi sa ultimong kabtang kan kawat sa paagi kan sa indang 11-0 run sa last quarter. Ultimo sa detalles kang baretaan kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Naaga sa tuyag Agos, ini ang kamugtakan kan sa tuyang panahon ngayong Webes, September 26. Ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang nakakaapekto sa Palawan, Visayas at Mindanao. Samantala, may sarong LPA ang binabantayan sa luwas ng Philippine Area of Responsibility na nasa rayong 2,750 east of Central Luzon. Ini ay mababa ang tsansa na pumasok sa PAR at wala man ining direktang apekto sa sapuyang bansa. Digdi sa Kabikolan, bahagyang mapanganuron sagkod sa mapanganuron na kalangitan na may pulupulong pag-uran, pagkilat at pagdaguldol, lalo na sa hapon o gabi dala kang localized thunderstorms ang mamamatean. Mahina sagkod sa moderadong duros na halimot ng sirangan ang mamamatian asin banayad sagkod sa katamkaman na alon kan kadagatan. Ang satriyang temperatura sa maghapon kung sa 25 degrees Celsius hanggang 33 degrees Celsius. Nagsirang ang satriyang aldaw kasubang kung 5:30-40 aga, asin masunok naman at siya na 5:38 hapon. Iyan lang po, ako si Alma Barona, halidigdi sa DOST, Pag-asa Legazpi, Marhay na aldaw po. Yan mga tugang ang detalles kan mga barata ngunyan na Webes. Sa pangaran kan mga pagiriba,
Mardila, Jenny Balyaran sa Newsbase. Ronald Baldo sa lado technical, si Riman Pag-asa. Kami ang nagatudkan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako mo po si Edwin Peralta nagsasabing salamat kan sa indong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Pagbibili ng gamot